Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kini dunsanak sadonyo kito barado di markasnyo Kaleke, Kaleke Kreator. Iyo. Jadi, IRM Studio berkunjung ke markas Kaleke Kreator. Jadi, di siko ado Dinda, iyo, ado Panjul, Panjul. Ado Ari. Iyo. Nah, jadi, kini ko tim IRM Studio ingin batanyo ka Da Panjul, Da Panjul. Ah, jadi. Duo. Ah, jadi, ah? Ciek duo. Oh, agak banyak. Ah, jadi. Untuk menghemat durasi. Jadi, salamo syuting di Kaleke ko, Da Panjul, sia yang lambek manampok tu? Nan lambek. Yang lamo mangapa dialog, acok salah atau baa kan? Kalau di tim Kaleke, iya, waktu syuting, kami ndak ado pakai skrip. Pakai skrip. Nah, jadi kato-kato jo apo diserahkan ka pemain, ka si Ari, ka Idin. Jadi, ndak ado yang lambek tu. Ndak ado yang lambek, ya. Ndak ado yang lambek. Cuman, itu kan spontan sadonyo, iya, cuman spontan. Beko itu nyo, nanti ka diulang atau ndak? Tidak pakai, apo namo? Kalau apo, apo tu, untuk ide cerita tu sia yang biasonyo apo yang ado punyo ide, misalnyo untuk syuting yang akan datang lah. Tibo-tibo ado ide lah. Ah, tu dari sia tu ide tu? Ah, tu dah. Ado dari pemain, ado dari Vicky yang belakang kamera, oh, iya, ado dari Damas. Nah, jadi tim Kaleke tu ndak mengandalkan untuk ide salah seseorang, contoh, pokoknyo awak, ide harus awak, ndak. Pokoknyo kalau ado ide dari yang lain, silakan. Itu mengembangkan. Saling membantu. Saling membantu. Jadi, kerja sama. Jadi, awak ndak tu istilahnyo, "Oh, tu ide den mah." Iyo, iyo. Itu, ambo tadi ide tu, ndak tu, ndak. Ndak tu dah. Ndak tu dah. Ndak tu dah. Untuk Ari, panjang lah dari Ari baliak. Daya tarik Ari, ya? Iya. Daya tarik Ari. Kalau dikarek, Pak Ari? Gagah, Abang. Ini kalau gagah, Pak, tak jalan video tu. Ah, bukannyo ndak jalan video. Cuma nyo caliak kamera tu malu. Nah, oh, betul. Iya. Jadi malu-malu kan? Malu-malu, ya. Tapi ko pangaruh, Bang. Ah, tapi ko pangaruh kalau pendek. Ni oto ganteng kan tu, Bang. Oto ganteng. Iyo, tapi kalau apo, santai sajo, santai, santai. Langsung ganteng kan, langsung. Langsung ganteng. Karena ada Panjul deh. Eh, jauh, duo kali lipek. Kami cuma itam samo je. Itam samo lah. Ah, kapalo gadang siko, iya, iya, cuma isinyo luluak. Aduh. Ah, kalau Idin tu mah tahu aja, kasiak masuk semua, gigi bakawek, kalau Panjul, kecil. Ah, kapalo kecil. Jadi, sia nan yang alun bakaluarga tu? Oh, Idin tu lah. Ah, Idin. Apo nyabab tu? Apo nyabab awak dapek tu? Kalau Idin kicek inyo mah, sabanta lai. Sabanta lai. Alun basurobok nan sabananyo. Yo, ndak dicari jodoh tu ndak namonyo tibo. Iyo, ya. Iyo. Lai ado dapek nyo kanai tingga lah, Cok. Entah, kalau sisi. Ah, nah, iyo lah ibo lah awak mancari. Sabagai iko, Idin. Iyo. Apo lagi Ari. Ari. Ah, entahlah, payah dikicek kalau ditulih mah. Ah, buku isi 100 tu, ah. Ah, ndak cukuik lah. Kalau ditulih, jadi payah diungkapkan jo kata-kata. Ajalah inyo sanyarek sorang. Ah, nak bini jawek. Ari, jawek Ari. Jadi video laki pertama tu lah, nak bini tu. Ah, Steve. Keluarga Steve. Mungkin tu soalnya. Oh, tu isi hati kicek nah. Eh, nak kicek kan dia. Ah, jangan, jangan. Dia dah nak marahinyo Cina. Tak ada lemah dah lah. Ini kan jamban nak dulu. Sisi mana yang dialog, Bang? Cuma ada urang dulu ka jamban kah? Ilang kada tembus kurok eh. Iyo. Tu sisik tembok mana? Iyo, samo mati kali. Iyo. Jadi, sajak bilo tabantuaknyo Kaleke Kreator? Kaleke Kreator tabantuaknyo tahun 2000 ampek bah, deh, 16. Pokoknyo setahun, labiah kurang 2 tahun lah kini bajalan ni, nah. Iyo. Labiah kurang 2 tahun bajalan. 2 tahun lah. Labiah kurang. Jadi, kan awak kan mengikuti tu, Kaleke Kreator tu pertama. Iyo. Jadi, terima kasih banyak. Ah, dari Bang Ari, nah. Ah, terima kasih banyak, nah. Iyo, sampai ado pergantian pemain dari situ. Iyo, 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 betul. Ah, tibo-tibo dah nampak Ari. Ah, di ma ko lah nampak? Dapek. Misteri. Ah, misteri. Misteri tibo-tibo muncul Ari di situ kan. Ari ko sabalun Kaleke ado. Lah ado di dalam. Oh, dalam game tu lah ado? Lah ado. Oh, iya, iya, iya. Kaleke ko barado di dalam Futuristik. Jadi Futuristik ko Kaleke lah di bawah Futuristik ko. Nah, jadi salamo ko Ari di balakang kamera, Ari di Futuristik ko. Nah, jadi nampaklah Ari dibawa main. Iya. Nah, jadi lah bosan Ari di balakang kamera, lah bosan di balakang kamera, jadi muko lah lai. Kalau Dinda, di ma batamu, Pak, namanya? Dinda batamunyo waktu tu sadang maelo-elo. Anyuik. Anyuik, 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 mampus. Oh, sungguah, Dinda, sungguah, mah. Ambiak lah. Tembak dari capek. Iya, iya, dah. Jadi, ado video Da Panjo nan paliang awak suko tu, katiko Da Panjo tasakuik di batang jambu. Oh, di batang jambu. Itu mah damam Da Panjo, ya? Ah, iya, iya, iya. Oh, kayak video apo, Mak? Apo, Mak, damam, deh. Iya. Iya, iya, iya. Itu memang sabana awak balambin, ya. Iya, sabana balambin. Iya, sabana balambin. Soalnya banyak orang galak-galak di situ. Iya, orang, itu dulu lah awak di kawan yang di belakang kamera tu nan duduak. Nan duduak di muko. Iya. Nampak awak mati kariang-riang inyo, inyo ogahnyo lah batang jambu tadi. Tasangkuik lah panjang juga. Tasangkuik lah. Bajadilah video tu. Ah, bajadi san video tu. Ah, sampai ni panjang bulan, Bang. Iya. Itulah. Nah, mungkin takana yo cewek ya. Ah, takana. Itu bek nah. Itu bek ya. Itu bek ya. Panambah semangat lah. Iya, panambah semangat cewek ya kan. Iya, bek. Sehat, Pak, Dik. Dulu awak kan acok lah, agak pada panek-panek. Iya. Apa namo, model lari ya, tu. Rabu siang, lalu kan, apo, rombongannyo. Ciek beknyo. Bek bini. Oh, bek bini. Ah, tu bek. Bawa pangecekan badan panek-panek, dek awak pi. Iko kalau bek bini ndak bakurang kegantengan Ari. Oh, ndak, batambah. Ah, batambah. Batambah lusuih, kan? Batambah lusuih. Cubo cari bola, cari, ah. Kaki mangalabuk, kami cari bola. Alah, alah. Ndak ado beda urang dalam babini jo alun. Alun, ndak ado, ndak ado beda. Samo aja. Samo. Jadi, ndak ado perubahan gitu, pasti urang nak babini. Ayo. Jadi, itu misteri itu tabongkar. Ah, itu gitu kan. Ndak ado perubahan. Ni macam cek Da Panjo. Jadi, ado bacaco, ado tuo, kan? Ah, inyo mancontoh ka nan gaek mungkin. Tapi awak lah babini, tapi inyo alun juo lah. Ah, tu nan pandai lah. Jadi, kecek awak lamak babini jo kan. Tapi inyo, entah lah. Lagi jago lalok, kopi lah ado. Kopi lah ado. Ah, pulang awak ka karajo, anak manunggu di rumah, yo, nasi lah tampak di dapua, tingga makan sajo. Nasi nampak di jalan lah. Iyo, kok kurang pitih balanjo, ha. Elok, elok. Yo, pungguang sadong pulang. Iyo. Abih muko. Abih muko, ndak talok deh, deh. Ndak ado sarancak awak. Kalau lah pulek pukua 9 tu pungguang ado ka pintu dulu. Iyo. Bajago muko gitu. Kok pungguang tu biliak-biliak lah, tengok warna karet kayu kan. Kan raso baju. Raso baju. Kok muko tu bangkak. Nah, tambah kacik kalau urang tu. Nah, jadi di Kuda Banjul, Iyo. Siko kan, ambo mambawa salah satu tim dari RM Studio, Iyo. Kami baru mamulai lawak ko. Agiahlah motivasi, baa supayo tim kami tu bisa model Kaleke. Istilahnya dalam berakting tu, a yang harus dilakukan gitu. Ah. Kalau di tim Kaleke dalam maambiak video, maambiak video lawak, ndak ado lah istilahnyo, baa namo. Itu alami se sadonyo, Bang. Alami, yo. Iyo. Dikecekan Kaleke ko pandai malawak, ndak samo jo awak yang lain-lain. Iyo, iyo, iyo. YouTuber yang lain-lain. Adik-adik, kakak-kakak, abang-abang, awak sado samo. Mungkin itu lah bawaan mungkin mah. Ndak lah pandai, ndak lah, dah syuting lah. Iyo, Kaleke ko, tak itu juo nyo. Iyo. Duduak-duduak jadi juo, dari itu juo. Jadi lah keseharian. Alah, keseharian. Keseharian model iko. Iyo, jadi. Tapi pertamo tibo tadi dah, wah, cari-cari, samo sajo model yang ado di video. Ah, iyo. Jadi keseharian model tu, bahaso Da Panjul, Hari, Dinda, samo sajo lah. Iyo. Indak ado yang dibuek-buek di situ, kan? Ndak pandai doh. Pernah salamo ko dicubo untuak mambuek konsep, Da Panjul? Pernah sakali. Pernah sakali. Pernah sakali. Ah, ndak. Tapi kaku gini. Kaku, hilang. Iyo. Hilang sabananyo. Ndak jadi di. Lebih rancak kalau alami, ya. Alami sajo. Jadi disusun aja, ado cerito. Ah, itu baru main. Ah, main lah. Samo dah kayak itu sudah, jadi pitih balanjo di amak, eh. Ah, balilah, kalau bali. Iya. Ah, jadi untuk lokasi sekitar markas Kaleke aja sebenarnya. Ah, kalau untuk lokasi, insyaallah Kabupaten Solok, ah, tu lain. Bagus sebenarnya. Patang tu lah lapeh di lua Kabupaten Solok ka Sawah Lunto Sijunjuang, ka kotanyo, ka Pasar Remaja Sawah Lunto. Waktu mangalia lauik tadi. Iyo. Jadi, Kaleke ko nampak mengandalkan alam, wak, jadi satiok mulai video, ado pemandangan sawah, ado apo kan, tapi boleh susun gitu. Itulah ciri khas Kaleke. Itu visi misinyo, Bang. Iya. Jadi, Kaleke ko ingin memperkenalkan, ya, sebenarnya Sumatera Barat, Bang. Karena mungkin ado Payakumbuh, Batusangka, Padang, pokoknyo daerah Sumatera, Bang, kami perkenalkan ke orang luar, itu je, dengan bahasa daerah. Memang itu tujuan sana. Jadi, awak khususnyo Indonesia, Minang, babagai-bagai bahasonyo, sukunyo, jadi kita semua bersaudara. Ya, itu kan? Iya, iya. Kita semua bersaudara. Sebab di Jakarta tu kan banyak kawan-kawan awak yang istilahnyo maraso sanang lah mancaliak pemandangan alam, segala macam kan, jadi terhibur jo katiko parik-parik pulang karajo, nonton awak kan. Ah, ado turun nilai plus di situ tu. Ah, iya. Takana di kampuang lah. Ah, takana di kampuang. Mancaliak sawah-sawah ko, mancaliak bukik-bukik. Ah, itu nan mambuek takana di kampuang. Ah, batanyo aja, Bang. Apa mako anu saja itu? Inyo apo sabananyo? Iya. Inyo sabana fan berat ka Panjul, gitu, bagian mana aja. Oh, iya. Ah, itulah. Jadi inyo grogi mungkin. Ndak ado. Ah, setelah batamu kan, iya, makanya grogi. Iya. Iya. Tadi di lua kecek tu mirip awak kawan ni. Kapalo pernah kecek. Iya, iya, iya. Dia kecek bagus dia. Jadi kalau mirip bana tu kecek kembar. Ah, iya, kecek kembar urang. Iya. Dari lua tadi, kecek, mirip awak, iya, mirip awak. Ah, jadilah, makasih banyak, Da Panjul, makasih banyak, Dinda, makasih banyak, Ari. Ayo, sama-sama. Kami disambut di siko ko. Ah, terima kasih banyak. Mungkin untuk motivasi bagi tim kami, bisuak akan mambuek video lawak ke depannyo. Jadi, kami lah tahu apo konsep carito, maksud tu, caro-caro bermain lah, ibaratnyo alami aja gitu. Iya, iya. Jadi, Da Panjul, kami minta support dari Da Panjul untuk istilahnyo subscriber kami, untuk meningkatkan, batu Da Panjul. Jadi, ya, support cek. Oh, untuk dunsanak kasadonyo dari ujuang ka ujuang, dari Sabang sampai Merauke, mari kito basamo-samo mambantu channel dari dunsanak awak ko, YRM Studio. Jan lupo takan nan cirahnyo, antak lo nan apo tu? Lonceng. Ah, loncengnyo, buliah. Kalau nak mangomen bisa sinan langsuang, kalau bagi saran sinan bisa langsuang. Dan kami dari tim Kaleke Kreator bersama YRM Studio mengucapkan banyak tarimo kasih, alah magiah support salamo ko, magiah dukungan terhadap channel Kaleke maupun YRM Studio. Kalau ado kekurangan, salah-salah apo dalam pengambilan gambar, salah-salah kecek, tolong dimaafkan. Tarimo kasih banyak. Tarimo kasih banyak supportnyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, dan untuk sanak sadonyo, jan lupo lo subscribe dan ikuti taruih channel Kaleke Kreator. Iya, terima kasih banyak. Oke, sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Eh, kita masuk kamera deh. Ah, itu dia. Oh, iya. Ah, dia. Dah putiah, dah. Kau foto, ah. Dia nak berubah. Kau foto, ah. Dia. Kau foto, ah. Dia nak berubah, dia sekolah. Kau foto, mah. Bagaya, bagaya lah. Bagaya lah. Dia apa, ah? Ah, itu. Ah. Kau bagaya lah, kau bagaya lah. Foto, foto lagi, ya? Ah. Ah. Ya, dah, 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 dah. Dia nak tapi ni, ada. Dia nampak ni. Ah. Ah, baik. Ah, itu. Lah, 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 putiah. Wah, belum. Dah, dah, dah. Putiah. Alah, alah. Alah, alah, alah.